Aquí tenemos la ametralladora de la marca Nerf, modelo Ultra. Es una ametralladora, en este caso, con doble cargador. Ahora os lo enseñaré bien. Aquí tenemos doble cargador. Tiene 10 dardos de munición cada cargador en su interior. Los extraemos. Aquí tenemos uno de los tipos de dardo, que en este caso vienen los de puntería y los de distancia. ¿Vale? Este es uno de ellos. Vienen 10 unidades. Y en el otro cargador, que se extrae mediante esta presilla, tenemos otras 10 unidades, que son este tipo de aquí. Repito, unos son de distancia y los otros son de puntería. ¿Vale? 10 municiones de cada uno, incluidas con la caja de la ametralladora. Aquí tenemos la ubicación de las pilas. Son 6 pilas en total. ¿Vale? Aquí tenemos la ubicación de ambos cargadores. Aquí tenemos un asa para coger lo que es la ametralladora, que como podéis ver lleva el logotipo de Ultra en la parte delantera. Aquí lo lleva en color oro. Lo pongo así para que lo podáis ver mejor. ¿Vale? Tenemos un gatillo doble. Tenemos esto que es para cargar. ¿Vale? Esto se desliza hacia adelante y hacia atrás y nos sirve también para coger la ametralladora desde la zona delantera. Tenemos la zona de cañón y tenemos estos dos ganchos en la parte trasera, la zona que apoya, digamos, con el hombro, y la agarradera por aquí. ¿Vale? Es recomendada para niños de más de 8 años. ¿Vale? Debido a su envergadura, a mi hijo le va un poco grande, tiene 5 años, y el modelo es la Select Ultra. ¿Vale? ¿Qué más puedo deciros? Vienen instrucciones incluidas en la caja, en varios idiomas. Vienen los dos cargadores, que son de plástico, se deslizan con estas guías que tiene aquí dentro. ¿Vale? A ver si consigo introducir uno de ellos con una mano. Así. ¿Vale? Así que se mueva mucho. Así hasta que haga un clic. ¿Ves? Ya tenemos uno de ellos puestos. Y el método de extracción es hacia abajo. Y sacamos. Y luego también se me ha olvidado deciros que aquí en la parte superior tenemos esta ventana que se abre. Y podemos ver si ha cargado la munición o no. O si hay algún atasco o lo que sea. El mismo que se abre, se cierra. Así. ¿Vale? Está fabricada íntegramente en plástico. Y lo que no he sabido ver todavía es el tema de encenderla. Me imagino, no tiene ningún tipo de pulsador o botón. Me imagino que al introducirle las pilas ya automáticamente se pone en marcha. Porque no tiene ningún tipo de botón o pulsador, a no ser que uno de estos sea el que acciona. Igual este es el que acciona algo de ruido o lo que sea. No os lo puedo decir porque ahora mismo no tengo este tipo de pilas. Son un modelo específico de pilas, que es la... Dejadme que lo miro. A ver. Es la... Sí. C-LR14. Lleva 6 unidades y repito, no las tengo disponibles ahora mismo, con lo cual no la puedo probar. Pero bueno, en cualquier caso, bajaré ahora a comprarlas y me imagino que en el momento en que introduzcamos las pilas ya se podrá poner en funcionamiento sin ningún tipo de botón, porque no lo veo por ninguna parte. Bueno, pues nada, simplemente deciros que eso, que para un niño de 5 años es un poquito grande todavía, así que a partir de los 6, 7 quizá ya se puede utilizar bien, aunque la caja indica 8 años, ¿de acuerdo? Venga, espero que os haya ayudado este vídeo.